Mwancho muri ari matekere sirimbi ya bugire ngakenda hospital manyete egento nkero na rero iga ngoche masa ya mukuru asense mo ya South Mogirango aiga nangene nsemo ya ikoba ntobe togotebwe kinyure keke kenyoroki nanda kerero iga kerero chembwate sirimbi ya iga ekovuga buya sana Kutemba tesiri bibune yege komanya lero iga tokwanira mangana referring na buna botambe jeretana nende mo Steven captain 001 na tiona kwalika ni vene asomuro bili bwechi goso lero iga ntwe manyia mange atsama na rengete referring wetera gati ya chiri faliching ya sana tobate kura sorongoru county ya Kisii orongoru wa Gusii torabe to gusanga ndalitanga nipi ekenge nyoro kieke ekeneke nyoro kia botaboli bo mwale sub location keko gamberu no mo chief okorokwa mugusu no mo assistant chief okorokwesta abana bwa bagambi baino abuno bagambi baito ba bene bekenyoreke yo manje mulere kwa ibura igase tore korende ese faida ya bali bakorera litanga ni pinawo teberie tari yao na andake no iborera iga ikinyoreke asamalieta omotegereri nkoro kwa Alfred Matara omoiborwa wo mochiro tore mugaka akoroku Matara sokora akoroku nkia nondo muiburu bwene wekenyoreke kia butaboli wo mwale sub location. Okay. Na ikinga nja samane chigosoria ya ninkiora samane chigosoria sevoni. Ase department ya michezo igonde referee alimaarufu assistant referee. Tureka center refereeing. Wana ase michezo ntobwate biwango tofauti ntobwate mondo go train mna center referee akoba mongao awa center team na assistant referee. Andake ni matene baora assistant refereeing amangana yesiri biko no mate andake kere monta bugiri enke imana ya senko yone ribana na bugiri imana ya senko ye firimbi yo nabego chakio mupira andake gusoma gosolike tokorera ligoso ya mwala tinga yentongere kya beiro mupira tenena yente gya shugulikero kwanza ye firimbi yiwaku gone bwata mangana mange ase department ya soka Ndagoro ntanya komanya lingori ile mupira ngugunde kere firimbi kuvuga harana kigasori kwere babugistere tebuna kwa kia gosori yerire andake tofauti ya enjere kuvuga tofauti na roro for different calls ne bwate tofauti kiare enjere konye bugi half time konye bugi ole tofauti ngao na kero konye bugi full time ko bere tofauti ngao kero ko bugi full time o ko bugi gatatu andake tigankwa siamwe sirimbe neregasi yaye nje nari kwegera kubugere na amanyite bune ko bugigo nabote bye tofauti kero mupira go chaka kere foul na kie ukubugi na nake mo nki kilimo osori yako yigo bona kero to gochigo chako mochezo bora kwanza chitimu chiko baibere geti chitimu chibere ngocha moralia mwasanga nechi captain mwakolenda weru kutosi ekera mutali koiwana timu ke koire side timu ke bacho chako mupira after mwa tosire timu ekobuye toss ko nini kwati gara kaiga set tossing mate kingira ro dio kolire mupira mwancho morigeri korra baire ninkabwate ko nyinse maitenga kieye to wati no to wati coins kondo matote nyasaye bundambia mona ndake ekere coin ri mubwate coin mugotumeka coin mnanche mbote coin ya FIFA okay wana lende na ro tu bona tofauti tele wacha aba siringi ende onse haya coin ye china bogotumia siringi ende onse lakini coin ri ya tossing ne ro renyene ri standard nero gotosi at first half so ndimo bugate mukobule mogosalia tebe ingi mugute mamubole nayo komotebianga na koire tail na koire head kwa manya kwenye toss oyo ku win ochore keratagete ka chore keratagete kelio liata choro nyara kobanga na kya gokora kera mono moneta gochoranga na chore side ngochi yazana ku side gete go side gete na inche na chore ngango chakande inere konyara kana kobo muhimu we ogotosi elie coin kato gocho chako mochezo tuchibona sesiri bono bachorire osoringo chakiere tutebe bono ngegetina kieke center line nereje etimu liego chakere korua bona ayo gotenena omanya ko be direction nga eyo minute ngo mupiro yo chakire okay na kero mupiro yo akiri chideka 45 chintangani ere falie ko bugie filimbi kabere eyo minute nga first half kabere ento ko bugilimo yera nande ko irora limo okay kwa ibona ko kinga first half yerire abagosori nko yanda bali siko batimoke bakore chideka nge konesa no kulingana na machiko ya tournament weekend kwa tournament mbalimbali lakini it's just standard chiwata 15 minutes basori bakwenda dressing room batimoke na andu bamane go chafoye gepindi ya kabere labona kero elire including additional minutes chikotoka after 90 minutes referee ko binga
omupira uyu oerire Mwaga kwa nguse style geteiga oikono oerire oerire bono kabisa omupira uyu bono oerire bakaritu kurinda na ndandake chitimu chirache kumerana gusema tuiro mung'aurache gwako Mwanche bweri mayetonye kwara kwanda geti kwara omupira obugigo andake gukomanyire buneko bikwenda athara tebi mugano engiro ndaga ndikomanya kereba gasori bari geti ekiro rokonyora no nyitwaro chena nyime ya Qatar World Cup na SABT kunjara mbere roba gasori bari isiko gosama tioteri nabo bwate sirimbi eke mukatara manyeto vauti ye sirimbi here fari ne sirimbi ya bari babugikorwa isiko bari bagutwara aro chifirimbi iskalia lakini bono mono efirimbi eri ya isiko ne firimbi eri olegeti nkoigwekana kerere ya mashabiki ime nkotendiere ko barake ne yeregeti nkotendiere ko banga kiera eri field nera beaten closed ona kere gwakorwa ari nkoigwara ngeyo tali firimbi eri within the enclosed area yere field abarende is not recommendable ngaba gosoria na barabu obe abaki osabaki bari isiko amana batiotere bari isiko ngabanyare ko bakubiye firimbi ekero muchezo genderete lakini asenge njobu antibwe chigosori bantu buna bumba likobara nana kare kuri mupira ngorande muko make calls esirimbi kubigura na ndere fende yakodire science kinde ora gusengo chia ngiro igoro ya science timuta mwaka ora mupira genderete science kiri mbora ngo konya kiri muna bagosori baye kutaso aso mupira babere taso ninki taso bono no koruwanirira ko win okay no kyo kutogota bono konyoranga nande incident kinge kire 50-50 naro ligo choro ki stad sichia ya maino ligo kuno mogosori kwanyara komwa play bono nga kwa moire foul bona kero ko police firimbi ligo ikosi ginongo mupira on direction kiyo kogenda na liyo komanyanga ukonye buli kiaro bugiyokire bonse na bagota banga ninche kwa bugeria mona kerere 50-50 kerere 50-50 wiko bugi otro bugi in handball okay kwa sababu pulling hand off na kawaida okay in hand off na kerere hand off tetania shoulder uchigoro kera yoko beko sobosio ibona yoko kumne foul lakini chaka kawaida iga unokonya kurwanera is accepted yani karata vera accident minute buna andake mwangusanana kore ndo mupira bogote nigu wande semen konde na bitatu ale card kore nde kerere gucha igoro gikuba gucha igoro iga ibona neli muchori nene namugonyora kwanya red card yellow card gose red card ndo kora ndi mupira ogendrete mogokora iga ingi emane linki iga ibona karo konyora okora iga ibona mupira uyu okorol ngondiro konyoranga mupira inkoroli ole ngota keirobe kwenzo obo stationary kera batange yune dead ball kera dead ball mupira uyimba kokwe onyobeke kabisa anso tulie omanye gwako agira karo konyoranga kwanyota ekiririo okoroli iga wakalioka okora okorere iga goiko mupira uyu tenene kabisa kera kero gwako likende gionsi mupira uyu chiro is dead bona kunyoga nando ba active bona wikonywa ke nando mane ko ba active ona iga no korol kera mbale barabeke iga bona ne sign ya advantage play on igana advantage mogosori ogo akirwe lakini mupira uri ochira so mogosori uri ogo na andu watakeire and advantage yo ko liganga yoko nyirwera one kere within the 18 yard area na boko advantage lakini onyama karali a result ya advantage yute kwa positive ko liga distance yego linga yere no mupira linga yorenge ne mogosori uri agwa advantage ngajyale yo tata onte advantage tiri gotoko steri kwa manake role se okole ruri moje sense moya ino avu advantage na benga teyo tu ndikira nkurigeli barenga ndaisa komoa a progress ya magorana 5 kabere nkikego chikoba kera advantage ile tekere ko result to a score kera koroni yo na half kwikabali nare muri abange muri anyale ko take advantage ile wake pass ye boli enyu good lakini onye moichira liga ngamba bake igomane koika no tenena tu no tenena onye call foul if it was questionable or a card mopiro manya progress Kama jiba ni maitano ga ntagwa somi ya manga igoro ya mangana arefaringe senagani adara tebe mugano yara tebe ndake ebintu biri ebinge biri me arefaringe abe kwanda geti tumaite refari ga sene iri yakora guseninki yabo geliga na gari turayu manyake yo tumeko manyo mugano oye Alfred Matara yole omorefari koroga sense moya South Mogira kurende bono gwakwanira ndaka mangana getime bono kayo wamate pokorwera kati ya center referee na chi assistant referee obwa matabo boko banga center referee olita akonyara ko make decision change yarbueka egetie kelimno kemata na kenene kwana ngutwarale assistant referee ekomo assist komo tebingo mupiro yo ichire isiko na ndenkyo takeri gukolerwa kera mupiro na boko enda isiko ngore ngoyo bwo mweli gukuno mupiro oyo onye mupiro uli okunu omweli opine defender a distance ya center referee no mupiro oli na bera abe na ro sebe nketanyara kobororanga ngayogenda bona assistant na bako matebinga haya mupiro yo okunirwa mwele pene defender and the result ne goal kick omo siemera so ko instruct ne getamba ngo yu goal kick
onyara koranga oina coordination osobu amate mo center referee na assistant referee. Like mwanji bwedi maitena ndo wetu wasomia mangi guri ya referring yeiga ensemo ya Facebook etore live asensemo ya Ndizi TV News Digital tukwanda sesemo ya YouTube etore live ensemo ya Ndizi TV News kwanda seme tandao yane ensemo ya Facebook page ndemo JR live murebe nororo nonye ensemo yunanda krabo kondikira SMS na inche gutira chinamba cha Ndizi TV emetandao ya Ndizi TV kosesemo ya Facebook ovina Steven ndemo JR kurenda na kitu cyukuri ensemo yetu abwate okumanya mono ebipengere binge imeamangana lia referring ngigikokorekana kere center referee na assistant referee batari kuiguana na ase decision yakorekana center referee gareke ngao assistant gareke ngao ngigikokorekana eyunko bere nga emorali game yunko kwere nande takeire nga onye gentongere ase emechezo yaketakire kebe igoro mono is what we call coordination na keronga mwensi mbaka mogendamo a decision never was lakini ngabonsi a center referee na assistant referee mbarolege ntekemo eyo kwa bia sana lakini tokanenga assistant referee ndaranga ne goal kick na center referee appointing na corner kick nande tobwatanga asegetingo somi gutorenga ndotakire go communicate mono konyarekanere nga andake no narenge getamba tindo chibuya nkoganyande ndorenga a center referee nja akora decision yende jonsi ali asasi ya magochi banje komubwati immediately kera kinkobeka nga niga nera rege nteke ngao andake twaletero guitana se egeti kya chitimo chigotebanga ya yo uri arago kobwa ya yo uri akore okobwa tero chimo igwana ni bono morali eli okukwase egeti takeire proper coordination ya kareto egeti alitokorekana nga ngolo to ibinto simultaneously nimeta segeti ndo watachi match komgonenga kinero de gutoka ndake kwanyora egoli ya nyule referee aro ndandake ne goli ya lenge kurinda ibune center referee na assistant referee gorandake diama mchale ngorase e build up gose osara rolenge offside no maite sekanya iga VR tiranya rakora ke so na no maite decision ye decision ye nene na bi referee maybe tataru chibuya what happens iki yakora kana kolana na machikari moire ndake dechi match com na kingi bana yakora in such a situation bona in such a situation more especially na ande chifaule chiko chichaba na ande goli ya nyumba na gotabia advantage ngorolenga advantage yere within the 18 yard I am no liwe getamba of course kwa lengo magosori na aro wakirwo gure lakini omupira uli ochira se striker yoli wakwa ayabona toliko flag okoganya kwanza result ilinga ne liye okogenda isiko a center referee mne goche penalize player yaki as a reckless anya yalenga na offside kwanza you will wait and see kiana beko offside a player yalenge na offside position te baisa ko interfere no mupira omongaga mane go chabeke goli kosonye ko lianyo from an offside position ayege tambaki ayege ko bera igoroiga toliko keira nianse muna kare yakabire ko igunda ba kwanda kintime izo seneke maene ege tambaki liga kere igoroiga gionsi pia ege tieke gimange keroche egoli anyure ndio lakini yanyu from an offside position yanya ko baya ba called off a play yagendera ali asomo gosoli alenga go offside. Alfred ndoche no bato manyo bwango ndo mwancho molingora kigorana sisemo ya kabire studio una wikato enda so mutima komongera otonya deli tangasa eli mama tangasa abere tubakwandira kwemanya amanga asamana arengete referring azo sanganele Alfred uyora ba otebya amange bona ndakera kyaso tamana referring bondi ganka yale nandake birengere liviaje gore amanga arengete officiation. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakira nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Maete chiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire
skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kuomo ko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeli omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekils egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bali miaka 13 guche igoro. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Alfred Health Center iyi gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya tuakorere diagnosis boywa mbabwato bokorere bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachi robisi yeito toko make sure nga tuamwa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tuko na conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Alfred Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi.
tima itinke miti asegeti gorenda iga somoro beri wechi gosori ni game ya tibuna twirarire kurwa somo timoko mukego twabwatira benga buna half time break ya somo pira ore boni gaiga na somoro beri wechi gosori togosanga Mr Alfred oyuale referee asamngana yenkoyo ogotebia mangana getora ndama umutimoko gotebia njero bwa matibwa center referee na assistant referee bole kurende narangwa bwate chikadi na bugoteba chikadi echinchiri china obuya bwayo osena kichi gutumeka seo botineri bwenkoyo eyo mwancho mutagereria nimbwate chikadi ibere ntobwate yellow card ene yellow card alafu na red card ekadi embe kabisa asomo pira neye nande toba mogosori ogwanja kwa egwe kadi ye neye nere ekobe embe kabisa kero kwa egwe ibere kera kwa egwe ibere ige minute bono result ye chikadi chonsi neye mbaliri ego suspend officially kurwa se play osasomo chezo kwa egwe ye minute nga wa chesire andake teri reckless kiagara reckless ne mbaliri bono kwa chesire either with excessive force kwangusa ose ngwa cheze nchere koro kinga you want to endanger the life of a player okay we card ige yokoro kwe yellow card and this one is a red card na bochire ibere iga asama chiko asoka garagoteba obuya bwe chikade chinogo protect players akone kibuna ama chikabwatirwa segeti chichonsi ipi na chipono chiko protect players yegeti nanda machikonzi kutakabwatiwe goikotumia chikadi echi kira tukolire mupengo aturi mubate getabu lirimo player yanyorire kadi gocha muri mwarika narore karamu yawe neraiga ingeli mugocha mwarika ingakiri muri segeti bono referee ekadi yeye naboko nyataga iga nyata igora orike team orike ne team endega iga alafu mustari obe gatigati kandi no mustari oyo mo inabando tebenga ngwa katwenge ne team ya green ne team ya blue ase team yebona ya green ngwa tolenga goal a minute alafu kulunsa yangu atole foul was a caution ne minute inga amokosoli yo chezire bobe namwe yellow card eyu okonye noti assess na wida nabo twara kasakara getoko beka kurugoro gosena boko nyata gutumia ase pencil woko notinga mogosoli getonya Steve Ndamochi azabobe agochi akobeka namba 5 etimu ya green okomobeka namba 5 edaika ya karenga chi azabobe deka ya 66 manje muri Steve Ndemo bitalinje kurende no mubwekano omubwekano bwo muchezaji orabe una Steve Ndemo elinde eliora achikonyara komwe kadi ya kabere ngo konyere ko notingana mwe kadi entangani ya yellow ne ya kabere ne result ya ene kadi ya mbaliri kero to kanenga nkorure kadi utalikolika omogosole na bagutwaro desiti goso uruboko bolinga kinkwange kadi ye kwangire ya kwantebirie ne ya kabere ngoro kingase kwalika yabe shida bona kero kwalikira nanda ndake after kwalikira ne fall yabe geti ngori ikora se goli olike namba yoli obeka mogongo ne daika bekere goli mono yebone go chi assist the center referees akara bago chikolike match report nki kiaba so mupira oyo edeka ya 66 na yo yellow card aseki kwanyorwa mogosoli yinki akora this and this kwa cheza reckless atwero yondamate and such like things igonga diye card ya ruru na bakonyora ekoli kwa kandalia for what we call reference akara go chikolike ne match report Nima temo jemo ligo no maita ko yamanyi kwa mange segoro ya yellow card red card na ndake serefa te na ndake omogosuli omiyambu yato kwa guchi card mono na nime tekerole se chiko soliali no roko monte card bwekana kurutero ko boko gochigoro nkora turase mepira kwanyora obe murunganiri technical bench anyalire ko gechigu ndake ingikeliora teve igoro ya kilikera korugo se keliora semia bakosoli baito elinde babanyama chiko na kiale na ndake mbakonyora chikadi mono elinde babasoli bayambali kwa guka good players mbali konyora kadi mono na maana bona igen tutakire ko koronye no kubwa ntubuna sirikisho la FKF Kenya abagosoli mbaga ne riko ba sensitized against kumanyama chika yonsi kiagere bintu buna abuse imbire bitakire bya kadi referee gocha yakorama kwa mwire kadi okorama na bokoranga andake yuna anda magosoli okorama that is what we call being assaulted ne player which results to a red card teliko babuya lakini atarelio muchaka nitwa chakanga omogosoli omuya andake no lio rabo omuya gwetanga kuri asekonyore card kara nyore card aga niko bwine omupira lakini omisia okuna omogosoli okugoro oya na boto wanjara lakini omogosoli oli after kwa irwe card kwa banambe ya mukora amerifari eyibona okoranga discipline ase soka ya Kenya ya iranirense igotwale ko tsabanye no kubwa kandi na gutwala clinics ya referees na kadhalika wishing and try to all clinics chogo sensitize players bamanyanga this is what we should do and this is how we should behave when we are in the field
abagosoria nabo bari the best actors ba drama. The likes of Lionel Messi, look at the likes of CR7, Cristiano Ronaldo. Now kaikile itinia boxi mali gentako organize any contact. Lakini kia organizioka. Lakini ya referee na nkoli yale how is the intensity of the contact kuchia say player. Onye yale ngensake you let it go. Lakini akerere ngane contact ya nake you will give a spot kick. Lakini wana sababu kusile baba nenda moka bago taka go deceive referees kwa sababu takakola simulation omogosoli yo atakero kwa yellow card. Na ndo kama tainga I've given you this simply because of simulation or you dived and etc. Omogosoli yota muonete he'll keep doing it na ande go prompt ochiko kolege ntotale kwa chakonyara gukora guchimutu. Igo omogosoli na kola simulation on your dive inside the 18 meters yard tafadhali gakimoe card amanyanga this is not intended to be or this is not what we are supposed to do. Andake bono ni maite tu wa hotebiria manga igoro yango ko nda yebuna Alfred inkeria kurita bono ugateba nincho wikambe referee sekenjo de bingo muntu rabe me sports aboko bo mogosoli coach ndo wateba wikambe referee. Emepire yo naranyeliyo sana kuruande klasi sano karana chakerte skulu ali Mombasa na ganchire michezo ya DSTV antindi komisia yegeronda misiriyo kandake ne klasi menalenge gosene skulu nenge ya boarding lakini atatu asiekire anda ko konyoranga chinza chinyinge mpaka ngende ndigelyo mupira mandake mona ande bunankale fani hasano miptindi ko iguna misia na ramne referee ko minyoka ya make decisions nkaranga na inchika ninda nyale genteke ekamenya ko iko mwaka 2017 ekera tournament ya engange na nkalia sanale ko so misesi ali chira farinjiri chalengo yo makro kudani lyotieno is a colleague referee and is a teacher yo naro ko Samuel Gitonga na ubengeri fariz wana singenje aji line ari yo kutaka komanye game nkabatevinga ndo chenga nimbwate inti nkeigo na bongo kolege nteke bakamenya ntenga ya tigango tokoteme next ngache game ya kabere ya macha bono muntu uri tome itukende gyonsi is not skilled ngatema kokola 1 2 3 bakantevinga okoranga if you are given tips and basics na boko manye nteke igo in 2017 bagacha kongegeria ga lie biasara byo kominyoka negetamba nguo nchoka negatinga kibao korekera bachire for physical endurance test and etc ngachaka kanyoranga na atwalire hint muna nale kunya gusuka ngora sengora ngabagi ngonya kumera nature faria tofauti asa tofauti ngacha komere dini moturi one is again is a teacher at Kisii school nera gachaga ali akangorokereri ngitakiri gokora kere marago batwanya kominyoka ali nkanyoranga bono ndochenga andake na atwalire bomanyo banene gobone sabari anayo barefari ya chagete 2017 lakini kabisa soko manyakana kuora gongo kwa Gusii na referinde kamlekana 2019 ndake kunege nteki ya na ne savali ne rona ndake se savali roro imata fantongo esa mi bara mange konende bona sevoniga meta ne referee sekarengo kerigia FKF division 2 sama tukale bosi omaro kyo bate gwetira referee asama tukale mutwe onye no kobwa na ndonye ndiye mebango ya nyasaye mete binte ndiko betele nyasaye yani ngo nimbwate yazima gitenga ninda nyale nenje go ikase chire referee chiri chingie cheikire oyino kobwanya na boigo ndu divu kuna bona na chagirete ku county league nyasaga nsuma nga regional ngasuka ku regional kanda div 2 na ndena temede div 1 no ematunda te chaba maya yondo chenga progressively I'm making the right progress toyende tegusuka bosi ngende tegusuka na nda Kenya saye karanje na nchirende kenda toka se kafuali anda kekende go chimutone bagotumba go toikera kenda atoke world cup ali na beko ba marama yana ndamagania maya kabisa wateba inawezekana wasabateba ipo siku korende bono tutarachi kokora ntoko ba kwanire nko ya Gusii nkeri oratebe comment ya igoro ya enko ya Gusii kirabodi enkerengo kiorochere enko yo ya Gusii mono ninda kwanire timu yetu ya Shabana kiara na ndo che timu ere Green Limelight na timu engia na ande season ya bakire mipira ngetano mbarabu na bana baya sana na ndite metinga ngitoka tokini ebirengo bya Gusii mono elinde tanyale kwa ba ekero toko chumi na bona referees na gota bya release mapema Steve referee as much as Kisii County and Nyamira is concerned ndobo at team chigo cheza division 1 na yune piga nene asira referee chiro chiko big div 1 kiara wika chitomo chisuko aida enda webuya aenda siaya aenda ida the likes of Bomet na gochiskalia bona kwa be pigo twale ko nyaranye no kobwa shirikisho lya FKF Kisii panya lekora lenjera bakuliyonye ne team chinyinge chibe chinyinge bana bantu bwa GFC akinende nkaitenga aseke wangu elke wake nko yomono Shabana na rere igorake onye no kobwe team ili ya Shabana season ili yartamba gato biya sana lakini ba gatige mu ibere chomo elyo
bagatuguta oborosi muno toratebe mbanyari tuko bakwenda mutu abanore bare kwagenda still ekarokora rende amagana aria FKF chibani chiri chigatopa kurugokora ibintu bikorukunga aita mu advance iri gochi NSL mu advance iri gochi Kenya Premier League ibintu biri kabambi beti ororo bono katenga emechando ntobwate Kenya ingi matalianda ke gusioka kiana butogo sabera gusioka onyorenge biongozi bite bino kuruburari mbie bege tubiya muna bona Shabana bono no abantu abange baligereti abagosori aba bakabake bagwakira mashinani loka div 2 cyabo small simba ichuni chirengereti nga Shabana ke wakama ene pinga yegocha nande muna bono ntobwata abagosori baito bagusiya abange bagusira bosaigo kono muntu abwate talent wako mupira emyaka emenge takogenda ndonse ndake nimaite gwakwana ire buya yonse pire birengere byo igorenko ya gusikorende nimaite biro beito byanarira kwa babigosuka sana ngana oyo muri asabali bonse babire bagoturigereri gucakira umucakano ikira boniga nereri ukuriria kamereri bali baturigereti andake mono tinkwe bagokwana chire fari chaminto ne chinyinge chire ntanyari go chibarankore totema sana okoregasi munere nimetenga challenge nsinchiro cha refereeing you have to be fit to referee egente kina tahetu tinkwe bagokwana kera chinzanda ke wekamara woba kwa kwandi kwenda kora 1 2 3 wekominyo kake to keep yourself fit kera bagota base eruga ya refereeing we don't referee to be fit but we must be fit to referee nere luga yaito bali toligeria ndake rende esabali ene nkomwera monyale go sabana muna chire fali cha Kenya andake rende go chimotwe 19 nyale ko batoko bagoki if given opportunity I know we have the potential ndara kolega sikulingana na muneta kei ndake nimete kwa rura vosemi bwao na ambia mona chikade chubwate yellow na red tindi wako ende yose kora imo cha sesho yeye nje na captain zozango tabambia mona sebiro watoire na vosemi watoire to yortinga nditira na yara nde south mugirango kabisa manche muri nara mange tabire to kwemanyi bali honsi konye kwebore mubuli amangi goro ya refereeing nimete kwa manyira amangi gwetera experience keri Alfred yabwatera kwegura samutkare bosyo na bwata roda kata so inse ya ikombe keri Confederation of African Football Referees CAF koranero nyada kobaga gusika bosyo ndake nkoyo rongo rwa Gusii kunyara gusika motu wekirabo tekinda tebenkeri bone yagosori twabwate TV ya Ndizi TV ya ele na seboniga